Selamat kitai betemu baru ba kampung Ensera Empurung Mas tu. Kitai diatu nya tadi nyau datai ba tusun ti ke enam. Au sebedau utai bukai aku ka uhh bejaku minta ampun seleka dua dulu dah laban uhh ketegal ke bisi penanggul kiba kanan ke enda disadang dia diaku tu tadi disebut kira ke enda ulih nitih ke semaya danji kitai ke ngelama tu ke alai cherita tu patut iya nya pansut hari tiga enggau hari minggu. Tang lebuh kita ninga aku ngepunka tusun ti ke enam tu hari minggu tu nyudah ngelebus nya masuk hari satu tau ngagai hari bukai. Nya men tadi enda ulih diseliahka aku ukai aku sengaja laun nampung ensera tu ngagai kita. Ok nyadi arap ka aku tu enda sigi enggau nengka ulih aku tu tadi uhh nampung ensera tu nitih ka tusun iya. Tang nya meh au ka peda kitai nya bisi laun mimit tang nadai ngachau ke nya laban ne sambung iya tusun ti ketujuh. Tadi nya endang sigi ulih pendingka kita ba hari tiga ti deka datai. Ok nyadi lengka ka jaku nya nya alai aku nikal baru ngagai ensera Empurung Mas tu ba tusun ti keenam. Kitai ninga ka bala sida Keling tu bendar amat. Belaban da bunuh antu ridan. Kenyau abis bala sida pandak sengatak, bala sida sempurai belajar pan nyau udah mati belaban enggau antu ridan nya tadi. Nyu keling da ke agi tinggal. Iya meh keling nya datai ba iya tadi. Nya baru keling tu nemu orang ke udah belaban dulu enggau bala iya nya tadi enda sigi tak antu. Antu ridan. Antu ridan tu tadi engka nya iya nya pedis ati udah bekau ke di perijuk Bungai Nuing. Tang Bungai Nuing tadi tak labuh ba tengah-tengah. Enda teperejuk ke madang ridan nya din datai ba sepiak din. Nya alai semadi di Keling tu tadi nya ngena kuasa ajih iya nyeliah ke madang ridan nya. Nya baru sida iya ulih nengah nya. Nya alai nya tawas. Nya alai berengkah ari nya, Antu Ridan tadi nitih ke sida iya minta enti belama. Nyadi nya ke ngujung ke sida iya ti nyu siku-siku sida iya dikereja Antu Ridan nya tadi. Nyau datai ba Keling, Keling pan baka nya ga digasak ke Antu Ridan nya tadi. Bendar iya belaban enggau Antu Ridan nya. Bala iya nadai agi. Nya baka ensera tebing sungai nya dia ke alai uhh seduai iya belaban pangan diri. Batu api sebelah gerugu nyaut kinsit gersik lalu enda temu tunga agi ngembur kiba kanan. Alai entu nya tadi ngansar ke Keling nya. Nyau deh nya Keling tadi nyau nyepi diri dia nyu pandak asai seput dia. Dia iya lalu mayung tiga kali talau-talau. Penyu tau taung memunyi payung Keling nya tadi nyeruk kebung langit ngeruang. Lalu ninga deh antu gerung seduai Bunga Nuing Penggit. Ari tisi langit bejembur. Nyadi seruai tu tadi nya menyadi Apai Sempurai nya gandang orang sigi kering sereta berani ati. Seruai nya lalu nyikap diri ngena perengka pengayau. Antu Derung enggau Bunga Nunga Panggit tu tadi. Siku mai duri rukam, siku mai tukul pemandang. Udah nya seduai perlu merichuk lalu terebai seduai iya. Enda lama lalu datai datai ba endur Keling ka binsi ensah enggau entu ridan nya tadi. Lalu ngangau seduai iya dia. Ni nuan anak? Ni nuan anak? Ke nuan lelak ngetu nuan ba mua. Lama nuan ujah, udah. Uji ngawa kami dua tu. Baru datai nguang nuan kitu. Pia ku seduai nya bejaku. Ninga nya tadi udah bisi nyawa orang madahka diri nyaup. Dia dek Keling lalu ngetu ga ba mua. Seduai lalu nguang iya kia lalu belaban enggau antu ridan nya dia. Antu Derung enggau Bunga Nungang Panggit tu tadi. Aaa nama deh ngena seduai iya udah nya. Endang ka bisi perengka dikena seduai iya nya tadi belaban enggau antu nya. Enti siku udah malu enggau duri rukam, siku nyalu mandam enggau tukul pemandam. Palu siku enggau duri rukam, pandam siku nya enggau tukul pemandam. Tang meta mantu-mantul antu nya tadi. Asai ke malu getah kubal tubuh antu nya. Enda meh nyau kelama-lama ri nya tadi. Keling tu pan udah ga badu ikak. Seduai iya minta tulung Keling udah nya. Apai Genirung parlu nurun ga ari langkau. Nengau enggau api besaup sida iya munuh antu ridan nya tadi. Iya ga malam hari sida nya ke belaban nya. Siku megai lengan sepiak, siku megai lengan sepiak. Apai ke nirung nengau enggau api. Siku lalu malu iya dia. Nyau ke puas. Lama-lama da nya iya pun nadai ngerijat agi. Antu nya pan lalu parai. Aaa ngenyang belungguh bangkai antu nya ba sungai nya dia. Nyu senat gaya sungai nya alai tubuh iya nya tadi. Lama ga sida iya ngemataka bangkai antu nya tadi dia Bungai Nungang Panggit. Seduai antu Gerung pan udah pengawa seduai tembu meda antu Ridan nya parai seduai apu lalu mulai kediri ngagai tisi langit bejembur. Hari pan tebuka pajar tisi langit teringkas aaa tawas siang. Nyau udah terang hari nya baru apai Genirung ngambi bangkai sida Laja, bangkai sida Sempurai, Pungga enggau Pandak Segatak iya ke ba ai nya tadi. Lalu dibai iya ngagai pun kayu siti tugung ke dia. Digelumu ke iya semua. Dia pegulai ke magang-magang ba sebengkah alai. Udah nya baru kelia ngidup ke sida nya tadi nih. Au ditatap iya enggau ubat penyanggai nyawa ba pujung pala lalu engkebut ke tunjuk indu kaki. Nya baru iya mantaika ubat penampung seput lalu rut ke iya ba tubuh sida empat nya tadi. Nya baru sida empat nya lalu bisi seput. Udah nya lalu ditegah iya. Tak tekenyit sida empat nya tadi terlalu angkat baka ke ensugau angkat dani tinduk. Sida empat nya pan nyau idup pulai baka selama. Tang meh sida iya tau madah kediri bemimpi berekak enggau antu ridan. Ooh ukai mimpi kita ke berekak enggau antu ridan nya buat. Kita tu ke udah mati laban antu nya. Tu kita tu angkat baru didup ka aku ni nya kita nya idup tu enda pia mati kita mati lalu terus mati ko Keling. Nyen bangkai antu ridan nya ba sungai nyen pia ko iya nunjuk ngagai sida empat nya. Pu nia buat ko Sempurai. Sida empat lalu angkat ngambi duku lalu mansang kin ka lalu pepat semua pat pat sida lumat lumat antu nya tadi nyau baka seku tuai. Udah nya baru sida ngetu antu nya nyu. Nadai meruan isi, nadai meruan tulang agi meh udah dipepat sida iya tadi. Nyu baka nya enda nemu kenik ti nyebut nya agi nadai gumpal isi. Udah nya baru sida iya pulai ke langkau. Nya baru sida berapi pagi. Nyau tembu makai pagi. Asai selama mega sida sebuat nya tadi. Sama gerai magang-magang. Udah nya. Aaa sida iya pan lalu angkat baru ga bejalai ngejang ka menua nya tadi. Bejalai enda tentu ulih aaa ulih tesa nunda laja apih pematang. Enda ulih tiu enggau jaku rambai kenang. Nya sungai dulu sungai dili bukit beturun bukit getiki ngalah ke penesan jalai jani mampat ulu langgai ai. Jalai nyu nengah kampung baung semina dinga ensung nyumbuh bujang. Nyu nengah kampung sunyi keleti puang orang. Kampung bawak semina ninga wak empeliau arang. Udah nya baru sida iya tadi lalu datai ba kaki bukit babas mit. Ooh bisi menua orang tu ditu ah. Pia ku sida sebuat iya bejaku pangan diri. Sida lalu niki bukit nya ke atas agi. Sehari hari nya, kenu sida niki ari penyu lemai sida pan manggai ba tuchung bukit nya tadi. Sida lalu bemalam dia semalam nya. Tawas hari sida iya besikap baru bejalai ga pagi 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 nya tadi. Hari pan tengah hari sida iya nyu besikap bejalai baru ga udah nya. Au bejalai mih sida nya tadi nyu mansa rumah orang sebuah enda betampung orang. Rumah nya dikelingi tak padang magang ngelingi rumah nya nadai kayu tinggi. Ba tengah-tengah padang nya bisi pinang sekayu tak gelai-gelai tumbuh dia. Nadai utai bukai berimbai besendi enggau iya. Nyadi orang mayuh bendar bengelumu semak pun pinang nya tadi peda sida iya. Dia deh orang lalu ngangau ke sida iya ngasuh sida iya ngetu. Ooh enda kami tu ngetu laban beguai kami tu. Semina kami tu ka nanya kita kati bisi kita meda dua iku lelaki lalu indu pan dua iku ga mansa kita ditu pia ku Keling nanya. Ooh bisi eh bisi kami meda sida empat nya mansa menua Tun Sanus. Lelaki dua iku, siku nya Bunsu Abu datai ari Munggu, Beru Limban. Siku nya Bunsu Buau datai ari Rantau, alai Sebayan bebait ke Pasan. Sida ari lama ngetu ditu dah. Seduai nya tadi ko padah nya tadi pulai ngambi bini kenu. Indu orang da Panggau Libau lenat da biau takang isang. Manah indu dua iku nya peda kami. Tang ku seduai indu dua iku nya bini orang. Seduai nya siku Kumang siku Lulong. Endang udah bisi laki. Tang terampas seduai iya. Ooh aku tu Keling tu laki Kumang. Pia ku Keling bejaku. Nya aku tu Laja tu laki Lulong. Pia ku Laja ga nyaut. Nyadi sida bukai pan lalu madah ke nama diri ga. Ooh enti kita tu nyidi sida bunsu abu seduai bunsu buau nya. Anang enda ngetu ditu meh kita dun ngetu ditu dulu. Nyelai pinang kami nyin. Nyin pinang begayang alai beperansang nguji ke ati. Pinang dara alai begaya nguji ka pemerani. Pia ku orang dia madah ka sida Keling tu tadi. Peda sida iya pinang nya tadi umas iya peninggi tang puchuk iya nya rakah lalu batang iya mirah buah iya manah dan iya melepah lalu daun iya bemas-mas bemiang kuning. Nyin iya kapin lama udah layu. Nya jalai bunsu abu seduai bunsu buau lebuh sida iya ngetu ditu. Laban nya tadi endang disadang seduai iya bisi orang nyidi. Jalai seduai iya nguji ka pemutus ati pemerani diri empu. Tu endang pinang pekit tajam ati bah kelia seduai laja. Uji ka pemerani seduai nyelai pinang penguji tu. Ti seduai endang amat berani. Temu iya. Pia ku orang ke mangkang pun nya tadi bejaku enggau sida iya. Sida Keling lalu sama ngetu ngengkah kema sida dia. Udah nya Keling lalu nyintak badi andai tatah bilai bari besemang. Isau ending berenaing makai tulang. Merijuk Keling ketas kin lalu mantap takang pinang sereta lalu mayup kenu iya nya tadi. Peda tak nyadi enggi bunsu abu. Lalu ari atas nya tadi enggi bunsu buau. Angkat ke lajang kechit nyarau takang pinang dara alai begaya nguji kediri. Pantap sereta enggau panjung-panjung tang ari baruh enggi bunsu antu dua iku nya tadi. Nya alai lalu bejaku orang ke nyaga pun pinang nya tadi. Alah meh pemerani seduai Keling Laja laban bunsu abu seduai bunsu buau. Enda bini seduai ulih ambi kita tu pulai ila. Pulai ke nasit meh ti kita nya tadi enda abis tinggal din ila nyamah antu dua iku nya. Bunsu ampu enggau bunsu buau nya endang tuai sebayan dalam nya. Mayuh orang ke bisi rita bisi nama ngadang diri talah ke seduai iya. Tang nya tadi lama laun sigi alah laban seduai iya. Pia ku jaku orang ke nyaga pun pinang nya tadi bejaku. Ya. Ukai ba tusun ensera Empurung Mas tu ke sekali tu ba tusun ke enam tu. Ok. Kitai sama dibai aku ngetu ditu dulu ngiga seput meh. Udah nya kitai berengkah baru. Bekeni ku Keling seduai Laja tu. Enda tejelai ke puchuk pinang au tangkai buah pinang nya tadi. Enda nemu meh kitai au udah tu kitai ninga ba tusun ke nangkan ke tu iya nya tusun ke tujuh baru kitai nemu bekeni ku iya. Angkat tu kitai dulu au beserara ditu kita bai aku. Belelak ditu kitai. Ok mupok dulu aku. Bye bye.